Hola amigos, ¿qué tal? Buenas noches. Ya estamos aquí empezando la oscuridad. Ya está la lunita. Y ya empezamos con nuestra fogata, que es de todos los días, para ahuyentar a los zancudos y estar iluminados. Mira qué hermosa la tarde. Y ya encendieron nuestras luces. Nosotros usamos un panel solar bastante sencillo pero funcional. No nos quejamos para nada. Solo eso necesitamos tener iluminación. Pero miren qué hermoso. Cuando quieran están invitados. Saludos. Chao.